Hais nyob zoo txhua leej txhua tus, los peb noj qauv huab txhib os. Khav kub no noj qab xwb. Nplooj zaub ntsuab. No yog huab txhib. Huab txhib, nej tuav kiag kua txob, tuav qhiav ces tuav kiag huab txhib ces qab heev, qab laj siab tiag tiag li na. Peb nyob pem toj siab ces peb noj huab txhib mus luaj teb. Caij no caij luaj teb os lawm. Sim me neej no peb tsoom Hmoob sawv daws cas kho siab luaj. Kho siab. Kho siab. No puas tom ntej ces nej twb pom wb mus luaj teb yom. Luaj teb ces mam mus noj tim teb rau nej saib na tias qab npaum cas. Mus luaj teb thaum tshav kub tav su los so noj su mas noj mas qab tiag tiag. Ces kuv kho siab kuv noj quaj noj quaj. Xuas tes xwb no, cov qaub no mas xuas diav mas tsis qab. Xuas tes noj yaim tes noj yaim tes na. Thaum peb me, peb noj, cov laus tuav tau mas sib txeeb tes tsis ntxuav li tib tsaug tag nrho. Thaum koj me koj noj heev tiag. Noj qaub xwb na. Ntawd mas noj qaub ntxuag mov xwb thaum me. Thaum loj no mas noj nqaij nkaus xwb lawm. Thaum no ces nws tsis tshua noj zaub thiab noj nqaij, thaum me noj qaub qaub. Nyiam noj qaub thiab noj qab zib. Noj qaub, tsis noj zaub li plaub hau daj tas. Noj noj qaub tsis noj. Peb cov neeg noj zaub, plaub hau dub nciab, plaub hau dub nciab, plaub hau daj rhuv xyov. Qab tiag. Cov zaub ntsuab no ces yog wb muag nyiag los, nyiag tim lawv vaj los xwb. Zaub ntsuab ntau sis wb muab noj tag ces tshuav me no xwb na, tshuav ib daig no xwb. Cov qaub no mas nej noj kiag tej diav mas tsis qab, nej maj mam xuas tes ua xab los ua mov vim yuav noj kuj tsis noj, yuav noj kuj tsis noj. Qab tshaj plaws nyob tim teb ces caij no ces noj huab txhib thiab noj txiv khuab tshis. Noj huab txhib nrog zaub ntsuab. Qab tshaj. Noj nrog zaub ntsuab thiab noj nrog kav ywm, qab thib ib hlo. Pom Hmoob Meskas muag tim Meskas ib hnab 10 dua huab txhib. Lub caij no leej twg xav noj ces xaj tau peb mam mus xawb de los xa rau nej. Peb mam mus xawb de xa rau nej xwb na. Tsis muaj thiab yuav los xwb thiab na. Cov no mas nyob pem tej teb thiaj tej thaj teb thiaj muaj ib hos. Tej thaj mas tsis muaj thiab. Muaj ntau hab plaws mas muaj nyob pem tej qub zog yom. Tej qub zog, tej qub zog muaj ntau tab sis ntshai tsov dhau. Ntshai tsov thiab ntshai phim nyuj vais na. Tej qub zog muaj phim nyuj vais coob npua. Thaum 2020, peb pog xiam ces kuv txiv coj peb pog mus tso pem qub zog. Ces kuv txiv kuv niam lawv cas nco nco peb pog, cas mus saib pog. Tus no mus tiag, tus no mus sis mas ib sim tus no los. Phim nyuj vais hem. Kuv niam nkawd muab tshuaj yom, kuv niam nkawd paub muab tshuaj, thaum ntawd nkawd peb muab tshuaj ntaus pob zeb hauv raum yom, ntaus pob zeb hauv raum thiab ntaus pob zeb nyob hauv tej tsib os, tej zais zis tej ntawd. Ces nkawd pw ib hmo nkawd muab tag kis nkawd mam los ces pab no los tag ces pw ib tsam pw ib tsam ces vais muab nkawd hev. Kov poob plig tas. Pem tej qub zog mas txhob lam tau mus pw, muaj dab, phim nyuj vais. Pw ib tsam ib tag hmo, qaib hli tsim los kab quaj zaws, hnov tej xyw tuag nyiav zaws tim tej. Hais tau txaus ntshai tiag. Pem tej qub zog pem ces tsis muaj ib txhub khib. Mus txog ntua nce nto plaws saum roob xwb mas tuaj cua txias zias xwb tsis tau luag na. Thaum ntawd nej mus zoo cas? Tuaj cua txias zias xwb ces peb mus pub tom peb pog ntxa los na. Tsis tau luag li, mus tom mas mus coob coob thiaj tau luag, nrog cov laus mus xwb, hluas ib yam mas tsis mus li. Ntshai dab kawg yog. Zoo qhuav thaum ntawd nej tsis pw yom, nej pw phim nyuj vais mas nej hem ntshe yuav dhia los tom tiaj los deb. Dhia los nram moos deb yom. Fab li fab xwb tej qub zog pem mas thaum peb mus phaj txheb tham, thaum phaj txheb lawv ua hluas nkauj, thaum lawv ua hluas nkauj mas sawv ntxov tsees mas hnav kiag ib leeg kiag qhov ncauj hmoov mas tuaj mus mas hais kwv txhiaj sev yees tab sis mas ua tsis tau luag. Cov qub zog ntawd mas ntxim ntxim muaj dab, ib pliag dab teb. Muaj dab os, thaum lawv nyiam nyiam pom dab thaum sawv ntxov cov neeg mus teb hnav qhov ncauj hmoov, hnav qhov ncauj hmoov mus teb na, thiab thaum tsaus ntuj lawv mus teb los muaj dab. Sawv ntxov tsees yuav pom kev tsis pom kev na yom. Muaj dab. Thiab thaum yuav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj tsis tsaus ntuj, pom pom dab, pom poj ntxoog tsis pom dab, thiab pom dab, pom poj ntxoog pom thaum tav su, tshav kub yav 1 moos 2 moos tshav kub es lawv tej pem teb los. Peb nyob pem qub zog, tsis yog peb nyob pem qub zog, thaum peb tseem me, xyov leej twg tias lawv los pem Txoov Lauj los, lawv txog tim kev no muaj cov nroj duab yom. Tim kev yuav ntxeev los sab nraud, yuav los tim puag tim cov hav zoov yuav los nrov, nce ntsoov los nrov Pha Vias no. Thaum ntawd mas muaj ntsis ncaj tsawv thiab, kuj tsis ncaj thiab tab sis mas nws muaj ntsis tiaj thiab tu tav tsawv, nco zog ntawd khaws mus pem qub zog. Lawv los txog ntawd muaj nroj duab, pom me poj ntxoog ua ntej, dhia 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 pem ntej ces xav tias ntshe mem yaus lawv cov me nyuam. Ib pliag saib tsis yog lawv cov me nyuam. Yog dhia mus poj ntxoog yom. Txoj kev mus pem tiaj pem mas lawv tham tas li qhov lawv pom poj ntxoog li yom. Tau luag mus ploj ntawm lub hauv paus nroj dub yom. Teb chaws muaj nroj dub mas ntshai dab sab. Nroj dub muaj dab yom. Tej zaum nroj dub yog, xav tias ntshe yog cov me nyuam, saib tsis yog cov me nyuam. Ces lawv mam ntshai ces lawv khiav puag pem ti nkaus pem, mab cov teb pem Pha Diab, Pha Diab. Ntshai plaws. Lawv tej laus tias pom poj ntxoog mas kom txhob rov qab mus kiag, mus kiag. Pom poj ntxoog ces tsis tau luag mus li. Yog poj ntxoog ntej ces kawg rov qab. Poj ntxoog thiab neeg sib poob plig. Ntshai sab plaws lawm. Tej qub zog mas tsis zoo mus ntau na, muaj dab, muaj dab muaj tiag. Qaub dhau. Ntshai qhov Yus nyob chim tej, nom xyw tuag nyiam zawg tej tuaj. Tej qub zog pem mas txias dhau, tsis tau luag pw. Ntshai ib sim neej. Cov Hmoob ho mus nyob tau yom. Qaub qaub xwb na. Tuav ib tag li ntau tab sis mas qaub dhau ces noj tsis tas lawm. Tshuav ntau li no na. Noj zus qaub zus qaub zus li. Noj xyaw zaub ntsuab noj qab lawm. Peb tus me, peb nrog niam tais lawv mus de zaub. Cov zaub ntsuab zoo tiag, tej tus kav loj loj mus nkaus cov zaub Suav sim no lawm. Muag tom tab laj. Es Suav thaij rau YouTube, cov Suav cov zaub zoo txij nkaus duav na. Zaub zoo tshaj. Pem tej qub zog mas yus niam pais es tau yus lam ua lawv luag mus. Mus txog teb lawv tuav tag huab txhib no ces yus noj saum tej pob zeb ntsia lawv ntshe ntxim poj ntxoog muab khawb poob pob zeb dhau. Txoj maim thaum ub mas tsis tshua muaj dab, tab sis yeej muaj thiab. Tej thaum cov neeg nyob yom qub zog ntawd khiav tag ces tej yeej muaj tab sis mas lawv tej laus tseem nyob pem tej qub zog. Zoo ib yam yus tam sim no nyob tej npaj moos no yom. Neeg nyob coob ces zoo li tsis tshua muaj dab. Tab sis thaum cov neeg khiav tag ces dab rov hauv los nyob hauv tej zej zog cov neeg, ntshe cov dab rov qab los ntawd ntshe yog cov neeg tuag nyob hauv lub zos yom. Ces lawv pheej rov qab los nyob hauv lawv tej qub zog na, ces thiaj muaj dab os. Nej cov nyob teb chaws Amelikas los txhob mus tej qub zog thiab. Ub, hais tias cov tub hluas na, nyob teb chaws Amelikas, Canada, Australia, Fab Kis, cov nej txaus ntsib dua los mus yeej zoo thiab mas. Nws ua ib qho pais sim zoo yam lawv hais, cov vib thav xaj los pais ib na. Tsis tau luag, mus tau tab sis mus nruab hnub txhob pw mas. Mus nruab hnub ntsib tsis es ntsib dab tsaus ntuj. Mus nyob peb hnub saib puas hnov tej yam txawv txav yus tsis tau hnov dua ho. Tsis mus li. Mus pem tej qub zog pem nqa koob pais caws koob luag luag. Yam li nkawd hais, nqa mus caws seb phim nyuj vais quaj muab kawm. Thaum ntawd nkawd ntshai ntshai plob qaib tug ntses mas lam nkawd tsis txog hnov kaw nkawd twb nqa xov tooj pais sav. Nqa pais ntshai dhau. Phim nyuj vais ua zoo yam li lawv Hmoob cuab npua no. Nkawd hais, ua yam li cov Hmoob thaum ub nyob pem tej roob sawv ntxov tsees mus cuab npua thiab. Tsaus ntuj lawv cuab npua ces kuv niam nkawd tias thaum phim nyuj vais quaj kiag ntawd ces tej kab ziam tej kab no ces ntsiag tag nrho tsis muaj ib tug quaj ib suab li no. Phim nyuj vais yog cov dab txaus ntshai tshaj plaws os. Lawv los tho plab tho hnyuv noj xwb. Hais dab neeg yom. Lawv tsis tos neeg os, lawv los lauj plab lauj hnyuv ces yus cia li tuag. Cov neeg raug phim nyuj vais tom ces cia li tuag kiag xwb. Lawv nqus ntshav yom, noj siab noj ntsws xwb. Noj plab noj plawv. Thiab phim nyuj vais mas ntshai tas tas, khiav ceev ceev los thau tuaj taws na, txaus ntshai heev na. Tau Kaus Loos hais dab neeg los muaj tiag. Kaus Loos muaj coob leej coob leej hais, coob leej hais los hais tsis tau. Tib neeg thoob ntiaj teb no yuav raug phim nyuj vais heev coob coob yom. Cas txheej thaum ub ib txheej dhau ib txheej yeej muaj mag tas no. Txheej tam sim no haj tseem mag qees. Kuv niam nkawd tseem mag li. Niam nkawd tau mag ib zaug li. Nkawd mus pw pem qub zog ces pab no los tsev tag. Mas pem vais muab hem pem txaus ntshai tiag tiag. Txawm dhia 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 pw puag tom ib qho hav tiaj. Ib lub thaiv nrad ob lub zaub sab nkoos tsawv los no. Nkawd pw hauv. Tiaj tiaj nkawd cas muab thwv pw hauv. Tag kis kuv niam npau suav tias, thaum yuav pom kev txog tej, kuv niam npau suav tias los tus me poj ntxoog nce saum pob zeb xauj saum, xav tias mus na, cas neb tseem pw na. Kuv niam mas ntshai tiag tiag, tsim dheev los yuav pom kev tsis tau luag lawm. Sawv tsees. Thaum ntawd tej nkawd pais lub tsawg li, neb pais na. Thaum peb mus ntawd peb hlis plaub hlis kaj yom. Ua caij, tsib hlis sav, tsib hlis rau hli os. Koj saib, pog twb tuag thaum lub ob hlis ne. Yog. Peb mus thaum puas yog thaum caij ntuj nag os. Ces tsis rau hli xya hli las. Rau hli xya hli peb mus thaum caij ntuj nag ces peb mus ces cov nroj twb hlav loj loj kawg li. Nej pais muaj hub txhib no nej tsis de tau los thaum txiv pos siav sav. Peb mus thaum lub caij muaj txiv kab lwm zoov, txiv kab lwm zoov tab tom pib txi, mus tsis paub tias tsawg hli. Rau hli xya hli. Caij ntuj nag, kev nkaus nkaus peb mus, kev phem thiab peb thiaj mus voob thiab caij tsheb mus luam pas thaub mas wb ntsej muag lam tag. Nkawd twb tias nkawd yuav pais no ne, cas nkawd tsis pais ne. Mus xauj pog no. Coj fab thaum nce nkawd mus luaj teb tsuag muab piav rau nkawd los. Maj mus tim teb. Cov nej tsis pw nej mag phem vais heev yom. Tsis pw, pem qub zog pem tsis tau luag pw. Cua hlob txias zias xwb. Tuaj cua txias zias xwb pem. Niam thiab ib nkawd thiab phauj Lauj los yog phauj Ntxheb thiab niam thiab ib lawv tseem de tshuaj, lawv tseem txiav tshuaj tom pog ntxa no nram ntej no lawv txiav tshuaj. Phauj Lauj wb txog ntua tom ntej no tsis tau luag. Nres kiag rov qab, nres kiag rov qab dhia rov qab, tsis tau luag. Cov laus piav mas tsis kho siab kawg sis txog cov qub zog ntawd tuaj cua txias dhau. Cua txias lawm thiab los me txias. Txias dhau tsis tau luag ib zaug thiab. Sab ua dhau. No xwb. Ntawd peb mam sib ntsib dua.